tidak akan menyesal. Resep alami usir batuk dan tenggorokan gatal. Begini caranya. 1. Siapkan jeruk nipis dan kecap. 2. Ambil 1 buah jeruk nipis dan cuci bersih. 3. Kemudian potong menjadi 2 bagian dan peras jeruk nipis ke dalam wadah. Pastikan Anda memeras hingga mendapatkan air jeruk nipis yang cukup. 4. Setelah itu tambahkan 1 sendok makan kecap ke dalam wadah yang berisi air jeruk nipis. 5. Aduk hingga rata kedua campuran tersebut. Dan obat batuk alami siap untuk dikonsumsi.